Tipikas TV vahendusel olete nüüd interneti vahendusel kaasa elamas Eesti naiste korvpallimeistri liiga kolmandale finaalkohtumisele Tallinna Ülikooli ja Tallinna Ekleksi naiskondade vahel. Kohtumine toimub Ekleksi koduväljakul ja enne tänast kohtumist juhib ka Ekleksi naiskond seeriat 2-0. Kohtumist aitavad teieni tuua kommentaatoritena Janne Rits ja Rauno Pehka. No tere, Janne, et sina oled mõlemad kohtumised, eelnevad kohtumised otsast lõpuni ära näinud ka. Ja kui täna on Tallinna Ülikool asunud kolmandat kohtumist 6-2 juhtima, et siis millised ootused on sinul selle kohtumise suhtes? Tere õhtust minu poolt, et loodan, et finaalseeria ei lõppe täna ära. Ehk et sina loodad Tallinna Ülikooli võita sellest kohtumisest? Ma ei looda seda. Nii nagu eelmised kaks mängu on pinevust olnud kuni peaaegu mängu lõpuni, et loodaks seekord, et see pinevus kestaks peaaegu lõpuni. Ja no tõsi ta on, et eelmised kaks kohtumist on läinud nii, et kuni 35. minutini on olnud mänguseis tasa ja lõppes siis Ekleksi võiduga esimene kohtumine 80-66 ja teine 67-51, aga toonitan veel kord, et 4. veerandaja keskpaigani oli mäng tasa. Et millest sellised ärakukkumised siis kahe esimese finaalmängu lõpuminutitel? Eks me võime arvata, mis on, aga kõrvalt vaatana võib-olla see, et lühem pink, et eelmise mängu lõpus kaks mängijat viie veaga kolmanda veerandi keskel langesid välja ja võib-olla ka sellest, et vahetus ei olnud piisav. Aga lühem pink on otsustanud need kaks mängu, jah? No jah, et eks selline vanasõna on käibel korvpallis, et mäng kestab 40 minutit ja lõpuks võidab see, kes rohkem vastu peab või kellel mängijad kauem väljakul jõuavad püsida. Kui nüüd Mirjam Nikolai suurepärasest kiirrünnakust kasvatab Tallinna Ülikooli naiskonna eduseisu 9-4-le ja praegusel hetkel oleme teile võlguga naiskondade algviisikud ja Ekleksi naiskond mängib siis täna niisuguses koosseisus number 11, alustas niisuguses koosseisus Kerli Haas number 11, Kertu Jalla number 6, Kerli Kostla number 9, number 12 Merilin Metsalu ja Annika Kööster number 14 ning nüüd oli ka esimene vahetus. Anastasia Ptitsina number 8 tuli väljakule ja puhkama läks keegi. Ei pannud seda praegu tähele, aga ja Tallinna Ülikool. Kertu Jalla sai siis esimest korda puhkust, kui 3 minutit on mängitud. Huvitav, mis põhjustas juba tema nii varase pingile kutsumise Janus Lepoi poolt. Just, ei tea. Ju siis ei pidanud esialgsetest plaanidest piisavalt kinni. No praegu siin Ashley Wallace kostitab taas Ekleksi naiskonda tabava keskpositsiooni viskega ja no tõepoolest hästi on alustanud Ekleks, et Tallinna Ülikool, et näha on, et nad on võitlusvaimu täis ja kohe alguses konkreetselt juhtohjad enda kätte haaranud. Just täpselt, et kui eelmised kaks mängu alustasid kindlamalt Ekleks, siis täna on 3. mäng, vastasel on 2 võitu ees, neil on selg vastu seina. Nad peavad kohe algusest kuni täiega maksimumi võtma, ega siin oodata, nagu öeldakse, enam ei ole. No nüüd Kerli Haas tabas ka siis Ekleksi naiskonna pooled keskpositsiooni viske. Kerli Haas võib-olla on mänginud nendes eelnenud finaalseeria mängudes veidi nii-öelda panustanud vähem, kui temalt on oodatud, jah? Et jah, tema panus on jäänud punktide osas väheseks, et selline väikene ebakindlus, et kindlasti Ekleksil on varu Kerli Haase poolt. Ja sama seis on Tallinna Ülikoolil, et eelmine mäng Ashley Wallace'i panus punktides jäi väga tagasihoidlikuks, et vaadates praegu siis on omad järeldused tehtud ja alustanud on Tallinna Ülikool väga hästi. Nii, veel võlgu olev Tallinna Ülikooli algviisik ja alustasid siis selles viisikus number 18 Janett Pärv, number 12 Ashley Wallace, number 4 Mirjam Nikolai, number 15 Oksana Miil ja number 13 Birgit Püü. Ekleksi naiskond on tiitlikaitsja ja võitnud Eesti meistritiitli kahel eelnenud hooajal, ehk et sellel hooajal võib saada siis sellest nagu three-peat ingliskeelne väljend, mida kasutati siis, kui Chicago Bulls NBA-s võitis 3. meistritiitli järjest. Aga Tallinna Ülikool ja tookord siis nimega Tallinna Ülikool, BC Star või BC Star Tallinna Ülikool, oleme täpsed. BC Star Tallinna Ülikool võitis siis viimati meistritiitli 3 hooaega tagasi ja on üsna raskes seisus. No psühholoogiliselt play-off-seeriad sellises ja Kerli Kostlalt nüüd 2 punkti korvi alt ilusa kombinatsiooni tulemusena. Oli siin ka liikvel kuuldus, et väike vigastus teda vaevamas, aga on tublisti väljakul ja annab taas oma parima. Loomulikult, see ongi see vanade mängijate eelis, et õigel ajal võetakse ennast kokku ja pisivigastused ei sega nii olulistel mängimast ja keskendumast. Jah, seda isegi öeldakse nii, et vanad mängijad, nendel on hea omadus unustada vigastused õigel ajal ära. Aga no eks aastad on karastanud ja valu läbi on läinud kõrgemaks ja nüüd siin Mirjam Nikolai eksib kiirrünnakul, aga Ashley Wallace õigel ajal õiges kohas ja lauapalli toimetab korvi alt korvi, kui mängitud on esimesest veerandajast 5 minutit ja 14-8 Tallinna Ülikool on mängu juhtimas. Ja tahakski mainida Tallinna Ülikooli kiirrünnakud, et väga head kiirrünnakud olid esimesel mängul, mis kohe silma paistis, et väga hästi joosti rünnakule ette, nähti head söödud ja teises mängus jäi veidikene vajaka ja nüüd täna 3. mäng ja esimesed 6 minutit näitavad, et on nad leidnud, nagu öeldakse, oma selle õige tee ülesse ja tänu kiiretele rünnaku alustustele on saadud edu. Ja nüüd selline hea positsioonirünnak ka, Birgit Püü südab korvi alla Ashley Wallace'ile ja sealt teenitakse viga veategijaks Anastasia Ptitsina ning Ashley Wallace'il kasutada 2 vabaviset. Et tekkis ebavõrdne vahetus, mismatch ja väga õiged loomulikult kiire sööt alla ja sealt peab tulema lahendus. Noh, eks ideaalmaailmas tahaks kõik võistkonnad mängida korvpalli nii, et igal võimalusel, kui võimalik on, joostakse ilus kiirrünnak ja siis, kui seda võimalust ei ole, siis mängitakse selline kaval positsioonirünnak, võetakse hoog maha, saadakse punktid. Nüüd Ashley Wallace viskas mõlemad vabaviskad mööda, aga ründelauas taas Tallinna Ülikool valitseb kohtumist ja valitseb seal ei keegi muu kui Ashley Wallace, aga nüüd oma ründelauda, et eelmised mängud on ka Ekleksi natuke murekoht jäänud see, et nad ründelauda ei saa kätte ja praegu samamoodi Ashley Wallace suutis pärast oma viset veel 2 korda võtta ründelauda, mis on lubamatu ja tänu sellele tuleb kohe mängu Ekleksi. Eks põhiülesanne kindlasti on seal tugevdada just lauavõitlust Ekleksi poolel ja siis meie kõigi suureks rõõmuks Kerdu Arbet on väljakul. Ja Kerdu Arbet, selline fakt tema kohta on siin ära tuua, et on ühekordne Eesti meister ja tuli Eesti meistriks siis, kui ta oli 15 aastat vana. Täna ta vist on... Mängib 15 numbri all. Number 15 all mängib ja täna peaks ta olema natukene üle 20. Natukene üle 20, jah. Aga seis tablool endiselt muutumatu 14-8, kui nüüd tagant... Oli see vist Mirjam Nikolai, kes kulpis ära Kerdu Arbeti viske, seal ei olnud palju enam korvini jäänud, aga nüüd oma korda tugevdab korvialustsooniga Tallinna Ülikool ja väljakule tuleb number 5. Triine Kasemägi. Triine Kasemägi, jah. Meie noor tulevikulootus kindlasti. Just, kes on meie tsentrite põuas üks noor ja tubli mängija, kes on puhas selliste tsentri omadustega ja oskustega tüdruk ja loodame, et tuleb pikk ja ilgav karjäär. Eelmise mängu oli tema vastast Tallinna Ülikoolist ainuke, kes oma mängu väga julgelt välja mängis. Ja nüüd siis ei peljanud ka kohe esimesel pallipuutel korvile suunata seda, aga vise läks mööda, kuid Ashley Wallace õigel ajal jällegi laua võitluses ja toob 2 punkti Tallinna Ülikoolil juurde 16-8, kui Anastasia Ptitsina üritab. No selline suhteliselt juhuslik rünnak, ei olnud toimunud mitte midagi ja Triine Kasemägi lõpetab kiirrünnaku ja järjekordse kiirrünnaku. Järjekordse, jah, ja 18-8 on mänguseis, kus juures huvitav tabloo pealt vaadata ka seda fakti, et on Ekleks jõudnud teha 4 isiklikku viga samal ajal, kui Tallinna Ülikool juhib 18-8 tegemata ühtegi isiklikku viga. See tähendab seda, et et Egleks ei mängi teravalt, loodetakse sellistele juhuasjadele, oma liikumisi korralikult ei ole välja mängitud ja sellest ka selline ebakindlus. Tallinna Ülikool kontrollib täielikult mängu. Ja mainiks ära, et Triine Kasemägi on meil siis noor koondise mängija, kes saab see aasta 17-aastaseks, mängib Eesti naiste meistriliigas teist aastat. Ja päris kenad numbrid tal ka selleks hooajaks. Just, et 7 lauapalli, et edukalt esinenud suvel koondiste eest, nii et loodame suurt tulevikku selle tüdrukule. No siin nüüd Kerdu Arbeti viibimine väljakul esimesel veerandajal jäi üsna lühikeseks ja Annika Kööster tema asemel tagasi väljakul. Ka Kertu Jalla ei. Ja nüüd päris ilusa. Kertu Jalla on mängija, keda vaadates mängija, kes tahab skoori teha. Et ta läheb vahatihti vahest, pakub üle oma sellega, aga on selline mängija, kes tahab korvi teha. Ja nüüd. No, ütleme, suures plaanis on raske ikkagi mängijale ette heita seda, kui ta korvi tahab teha, et noh, ka on ju tegelikult palju selliseid näiteid ka, kus ollakse vaikselt rahulikult, et eks on Janus Lepoi töö panna praegu Kertu Jalla siis mängima nii võistkondlikult kui võimalik. Esimene mäng iseloomustuski seda, et ta võttis ette väga rasked visked, kolmesed ja sellised otsustavad, et sealt see murrang tuligi, et teine mäng vaadates 50% või 16-4 läks vist natuke uhamiseks, nagu korvpallis öeldakse, aga võit tuli, et loodame, et siis täna, kui esimene mäng viskas ta 27 punkti, eelmise mängus 14, siis selle lähedast skoori ootaks ka täna või mis sina arvad? Nojah, et tegelikult ka hooaja küllaltki korralike numbritega ja küllaltki numbritega siin 18 punkti ja 9 lauapalli keskelt läbi mängus, noh, mis jäi siin ühel hetkel pooleli ka jutt sellest, et kui 2-0 on seerias seis, siis kindlasti mingi koha pealt on Tallinna Ülikooli naiskonnal oli tänaks mängus ka kergem valmistuda, kuna psühholoogilises plaanis, et nendel kaotada pole midagi, selg on vastu seina, et tihti peale Eesti spordis ja tennis on eriti see mäng, kus selline võiduhirm peale tuleb veidi. Ei ole alati nii lihtne lõpetada seda seeriat, et võtta, et sa pead nagu ära võtma selle viimase mängu. Just, aga 2 päeva on ainult vahet olnud, et ma loodan, et Egleks väga, nagu öeldakse, taevas ei ole tõusnud. Ei, no isegi mitte, ma ei mõtle, et taevasse tõusmise pärast, aga kuskil alateadvuse tagumises sagaras on ikka selline tunne, nagu jaolu tunne, ja teistel on selline vastupidi nagu võrreldav sellega, et kui huntidel on nälged, siis nad on. Jah, eks sellisteks mängudeks ongi treeneri suur roll oma võistkond, oma naiskond ette valmistada ka sellises seisus, 2-0 eduseisus. Jah, no seal muidugi kergendab Janus Lepoi rolli kindlasti asjaolu, et ikkagi võistkonna tuumik on, ütleme, suhteliselt kogenud mängijad, nad on ikkagi kaua koos mänginud, nad on palju osalenud, nendel on selliste play-off seeriate kogemused, kui näiteks meeste korvpalli veerandfinaali järel ütles viimameeste Roto Rapla meeskonna peatreener Indrek Ruut, et tema oleks tahtnud 5. mängu ka, kuna tema meeskonna mängijatel ei ole eriti palju play-off seeriate kogemusi, siis naistel on neid kogemusi rohkem. Aga nüüd jälle Kertu Jalla tabab keskpositsiooni viske ja tegelikult oli siin 18, isegi koguni 3 punkti vise, et 18-8 seisult on Egleks teinud 7-0 vaespurdi ja kui käimas on esimese veeranda viimane minut, siis tabloo peale vaadates on mänguseis suhteliselt tasa, kui jälle Ashley Wallace ründelauas ja Kerli Haas tegi vea. Ashley Wallace asub siis vabaviskeid sooritama. Jah, praegu ikkagi tehnilistel probleemide tõttu meil ei ole hetkel võimalik edastada teile, kui palju Ashley Wallace juba lauapalli on hankinud, aga lihtsalt on jäänud mulje ja kõhutunne ütleb, et neid ei ole vähe. Jah, on mänginud teravalt, saanud palju ründelaudu ja. Kindlasti tema selline asjalikumaid esitusi ja selles finaalseerias võib-olla isegi. Ja tänase mängu algusega on küll. Ja nüüd õnnestunud maalapressing ka, ilusti ehmatati Merilin Metsalut ja kohtunikud. See toimus kõik nii kähku, et kohtunikud ka tegelikult ei näinudki täpselt, kellest pall auti läks ja fikseerisid pooleks palli ning jääb pall Tallinna Ülikoolile, nii et... Jah, ja Tallinna Ülikooli ja Kersti Sireli käekiri on see sellised pärast vabavisked pressingu formatsioonid. Jaa, aga see oli väga hästi, sest täna me veel ei ole seda eriti näinud ja nüüd oli see siis ka Ekleksile üsna ootamata. Jah, see tõi edu kohe. Number 10 väljakul Tallinna Ülikooli poolel on Nelle Laurimaa. Nelle Laurimaa, jah, tegi siin ka meeldejääva esituse esimeses mängus, jah. Aga nüüd Annika Kööster jõuab veel peale visata veerandaja lõpuks, kuid 20-15 on Tallinna Ülikool juhtimas pärast esimest veerandajaga. Ja nüüd siis 2-minutiline paus, no... Ütleme, oli tegelikult mängu alguse järgi tundus, et oli eest ära saamas, aga Ekleks kuidagi võttis ennast kokku ja nüüd see seis ei ole nii hirmus nende jaoks. Just läbi hooaja on Ekleksi mäng olnud selline, et ei ole palju neil omavahelistes mängudes, kus nad väga tormiliselt eest ära läheksid, et nende võitlused ongi sellised, et kord üks öös, kord teine ja sellised ja suured nagu 7-8-0 spurdid, et ei ole sellist nagu ühtlast kaitsemängu. Nüüd saabus meile ka tehniline. Põhiturniiril jäid nende naiskondade omavahelised kohtumised 2-2. Ehk et Ekleks võitis hooaja esimese kohtumise 86-70, mis oli oktoobris. Detsembris oli parem Tallinna Ülikool 85-68. Tallinna Ülikool võitis ka veebruaris 66-61 ja Ekleks märtsis 66-59, vahepeal siis lisaks mängiti karikafinaalis, selle mängu võitis Ekleks. Aga jah, et kui siit nüüd seda sellist dünaamikat vaadata, siis hooaja lõpupoole muutusid nende mängud nagu ühe tasavägisemaks, et hooaja alguses oli üks võitis suurelt ja teine võitis suurelt. Selle viimase mängu viimase sekundi viskega selgus põhiturniiri võitja. Just, ja põhiturniiri võitja siis teatavasti omab finaalseerias koduväljaku eelist ja Ekleks on see naiskond, ehk et kui täna siin peaks võitma Tallinna Ülikool ja peaks võitma veel ka järgnevas kohtumises Tallinna Ülikoolis, siis viimane 5. ja otsustav kohtumine toimuks siin samas saalis. No esimese poole veerandaja tehniline protokoll räägib meile siis, et lauavõitlus 13-5, Ashley Wallace'il 5 ründelauda ja kokku 10 lauda võtnud esimese veerandajaga 10 punkti, double-double esimese veerandajaga, see on ajalooline. See näitabki seda, et mängija võttis ennast kokku, tegi omad järeldused. Ekleks selleks valmis ei olnud. Nüüd tabas ka oma esimese viske Tallinna Ülikooli liider Birgit Püü. No Birgit Püü oli ka esimeses mängus naiskonna resultatiivselt 25 punktiga teises mängus, aga sai Ekleks temaga paremini hakkama ja 9 punktide jäi tema arvele. Jah, et esimeses mängus ikkagi oli ta väga suur skoori tegija. Kuid Kerli Kostla nüüd jälle korvi alt toimetab pallikorvi ja 22-19 Tallinna Ülikooli eduseis. Ekleksi eeliseks võib-olla natukene on, et neil on võimelised seal korvi all mängima ükskõik milline mängija. Et Tallinna Ülikoolil on see rohkem niimoodi raamidesse pandud. No nüüd oli Ekleksilt selline kiirrünnak, mis minu silmade järgi ei ole nagu maailma parim kiirrünnak, kus üks mängija tuleb palliga põrgatades, tõuseb keskpositsioonilt, natukene 3 punkti joonest korvi poole, tõuseb üles ja viskab üle vastase käe peale. Ehk et kui Janus Lepoil järgnud mingist reaktsiooni, järelikult on see lubatud. No ma ei arva, võib-olla ei ole mõtet ka reageerida, et siin on, no ütleme, Merilin Metsalul on vaja jälle samas leida sellist enesekindlust ja kui nüüd ta nagu võib-olla võtaks teda nagu selliste asjade eest vahele, siis mine tea, et nüüd Kerli Haas läheb korvi alla välja, aga viskab mööda. Eks siis olukorras jälle Tallinna Ülikooli kiirrünnak. No see läks natuke õnnega pooleks, et siin Mirjam Nikolai ründeviga ei välja ei võtnud, aga Triine Kasemägi on on demonstreerinud küll suurepärast sellist mängu ja just pika mängija kohta liigub väga kiiresti. No mis on pika mängija põhiülesanne? Joosta kiirrünnakusse, joosta. Temal on ka kõige pikem tee. Kaitsesse esimesena jõuda ja saamata ka rünnakule. Saada lihtsalt korve. Ja Birgit Püü 2 korvi järjest ning nüüd Triine Kasemägilt ning on siis Tallinna Ülikool 7 punktiga ees 26-19. See oli võibolla Lepoi reaktsioon nüüd siis sellele kiirrünnakule, mida me siin lahkasime, et väljakule tuli Anastasia Ptitsina, tuli Merilin Metsalu asemele. Hetkel oli jälle Kertu Jalla stiilinäide rasketest visetest. 2 viimast ekleksi rünnakut on mängitud kattest ja korvi alla on pikkes katte tegija ilusti alla, aga ei ole suudetud sinna alla kuidagi see sööt anda, et välja on tundud viskajale kahekesti peale ja söödud sinna alla on ebaõnnestunud, millest on kahju. Et mängi on korvi all vaba, et siis see pall peab sinna alla minema. Jah, et eks siin tribüüni ühes otsas on tunduvalt ka parem näha ja kergem seda ideaalmaailma ette kujutada. Eks ta väljakul ole teistmoodi kõik ja naiste korvpallimängud, et ma ei saa öelda, et ma neid nii väga tihti ka näeks. Nad on alati silma jäänud sellise ülima emotsionaalsusega ja teadagi, kui on palju emotsionaalsust mängus, siis otsused ei ole alati kõige paremad. Meil siin praegu... Vaidleks sellele muidugi vastu. Ei, no ma lihtsalt mõtlen, et meie siin praegu vaatame rahuliku pilguga, eks suhteliselt ikkagi rahuliku. Aga kattest mängitakse ikka sellise eesmärgiga, et ühele mängele 2 mängijat peale tuleks ja siis kasutada see ülekaal ära. Et see ülekaal on tulnud, aga on jäänud oskuse või siis mille taha, et see pall ei ole sinna alla jäänud. See on võibolla see teema, et lihtsalt mängijad unustavad ära, mis on palliga mängija ülesanne ja pick and rolli mängimise puhul. Ja see ülesanne on luua teistele võimalusi. Või on Tallinna Ülikool valinud väga hea kaitsetaktika, et minnagi kahekesti välja peale, sest see mäng ei oska sinna alla sööta. Praegu need 2 korda on see asi toiminud. Vaatame, kas Egleks leiab siis, nagu öeldakse, vasturohu, et ikkagi see sööt sinna alla saada. Kerli Kostla lahkub väljakult tagasi, tuleb Merilin Metsalu, naiskonna kapten. Hea meel on, et Anastasia Ptitsina on hooaja lõpupoolel, kes saab mängudes osaleda, et 1,5 hooaega on tal läinud seljavaevuste nahka, et ei ole saanud ta korralikult treenida, korralikult mängida, et lõpuks. No nüüd jälle selline võibolla mitte kõige parem viskevalik, aga ebaõnnestumine ka Tallinna Ülikooli poolt kiirrünnakul. Eelmise ehk teise kohtumise üks põhilisi Tallinna Ülikooli kaotuse põhjus oli 20 pallikaotust samal ajal, kui Egleks tegi 11 pallikaotust, aga osalt ka selline kiirrünnakute jooksmine tingib rohkem neid pallikaotusi, et ei saa seda ja nüüd jällegi päris osavalt otsiti korvi alla 3 sekundi alasse üles Kertu Jallai ning tema katmisel Mirjam Nikolai tegi esimese vea. Oma esimese vea teeb Mirjam Nikolai ja ütleme, see on õige viga. Kas üldse see on Tallinna Ülikooli? Ei, siiski nad 2 viga said esimesel veerandajal. See on nende naiskonnale 3. viga üldse terve selle mängu jooksul. Aga kui mängija on jõudnud palli saada ohtlikus situatsiooni, siis on parem enne viga teha, kui ta viskele jõuab minna. Täpselt, kui oleks see sööt läbi läinud, oleks olnud täiesti vabalt korvi all ja see lihtne 2 punkti oleks kirjas olnud. Selles mõttes väga hea viga. Ja nüüd Annika Kööster tasandab natukene lauavõitluse... Ründelavavõitlust, jah. No, ründelavavõitlust, üleüldse lauavõitlust. Ei kellegi pall on kuskil õhus, eks? Jah. Ja 13 korda sai selle kellegi palli esimesel veerandajal Tallinna Ülikool ja 5 korda vaid Egleks. Nüüd siis vahelduseks ka midagi Egleksile. 5 minutit on mängitud teisest veerandajast ja jääb siis veel esimesel poolajal minna, kui Tallinna Ülikool üles võtmas positsioonirünnakut. Ja... praegu siin Janett Pärv natukene ebakindlalt küsis seda palli, aga Annika Köösteri, nagu öeldakse, leivanumbriks ongi sellised vahet lõiked. Noh, see on jah, aga Janett Pärv minu arusammade järgi oleks pidanud kehaga seal ka nagu vähe takistama Köösterit või võtma kohta sisse, aga seda ta ei teinud. Ega ma väga mööda ei pannud. Ei pannud. Ja nüüd Janett Pärv realiseerib kiirrünnaku järjekordse ning ei ole õnnestunud Ekleksil teisel veerandajal oluliselt kaotusseisu vähendada, ütleme nii, et tegelikult on isegi suurendatud eduseisu, kui see oli 20-15, siis nüüd on see 28-21 ja Janett Pärvil kasutada ka veel üks vabapise. Vaikselt on siia Audentese spordihalliga rahvast juurde tulnud ja palju ei puudu, et oleks tegemist täismajaga. Ja nüüd Kerli Haas, no see oli korralikult välja mängitud ise, jäi lühikeseks, aga Kerdu Arbet ründelauas ja veel kord ründelauas, nii et saab omad pallid ka Ekleks lauavõitluses kätte. Sest väljakul on kohtumise pikim mäng ja see on ka kohe edu toonud. Ja Annika Kööster nüüd mängib üle Janett Pärvi, läheb keskele läbimurdesse ja toob ära 2 punkti korvi alt, 28-23. Vastus Janett Pärvile, Janett Pärvi eelmise rünnaku eest. No jah, et üks samuti hea kaitsemäng Annika Köösteri poolt. Ja Ekleks nagu ei taha joosta, praegu oli ka võimalus, nad said hea palli kätte. Üle, et soovivad rohkem positsiooni mängida. No, ütleme ka võib-olla füüsilises plaanis ei ole ka hetkel nii väga selline koosseis sees, kes olekski. Aga võib-olla nad ka ei taha, et siin on nagu terve rida sellised kiireid läinud ka halbade lahenduste nahka ja praegu üritatakse nii-öelda rahulikul teel panna vastast kaitses mängima, et kui kõige hullem, mis nad teha saaks, oleks kindlasti see, et Tallinna Ülikool jookseb hästi kiirrünnakuid ja siis nad proovivad ise kiiresti ruttu tagasi joosta, aga just ära kasutada praegu siis Kerdu Arbeti eelis seal korvi all. Et noh, selline, ütleme, väga vigadevaeselt ikkagi, minu jaoks üllatuslikult vigadevaeselt kulgeb kohtumine, kui nüüd on teise veerandaja lõpuni 3-12 ja mõlemad naiskonnad teinud 2 viga, ehk et kiire mäng, vähe vabaviskeid. Just, et vaadates need eelmist 2 mängu, siis esimese mängu lõpuks oli Tallinna Ülikoolil 1 mängija 5 veaga väljas ja 5 mängijat 4 veaga. Praegune hakkab poolaeg nagu kätte jõudma ja vaatame, et paremal pool on 4 viga üldse kokku tehtud. Ei tea, kas siin on see oma pinge või mis? Võibolla on just 2 mänguga just need liiksed pinged nagu ära maha läinud. Nad on 5 punktiga ees, neil ei ole nagu mõtet kiirustada. Jah, ja võibolla ka see, et mängud on nii suhteliselt lühikese aja järel, siis ei ole seda liikset särtsu, et seda liikset jõuvaru ei ole ja mängitakse ratsionaalsemalt ja targemalt. Kaalutletumalt. Ashley Wallace'ilt jälle 2 punkti. No, Ashley Wallace on täna muidugi superpartii teinud, et ja 30-23, 2-50 on poole lõpuni. Ja Kööster nüüd Laurimaa vastu. Selline selge ees üsna kaugelt, kui Kerli Haas ka teeb täna nagu paremat mängu näitab kui resultatiivsemat, jah. Et sellist, mida on harjutud temalt nagu nägema. 4 punkti esimesel veerandajal. Jälle hea vahet lõige Annika Köösterilt. Ja nüüd päris, no juba kõik juba peaaegu oli päris hästi, aga lõpus oli vaja ikkagi hoog maha võtta natuke, jah. Aga sellele vaatamata tubli ja hea sooritus. Teine viga. Ja ikka ei ole veel võistkonna vead täis. No need ikkagi suure tõenäosusega väga täis ei saagi siin sellel veerandajal. no vaatame. Aga teine veerandaeg on siis viigiliselt nüüd möödunud. 10-10 on seis teisel veerandajal, 25-30 Ekleksi poolt vaadatuna kokkuvõttes. Oi, siit tundus ta ilus puhas, kui Oksana ka naerab selle peale. No, siin oli Jaap Madis Hallik, nägi selles olukorras nüüd viga ja näeme vaba viskad ja nüüd on siis... Kuna see oli selja tagant ja kahe käega, mida iga kord ei näe, kui üldpidi seal võibolla võtta pidas seda üksikult peab. No, ikkagi... Möödamise tähendab, et kaheldab lile. No see on jälle, et... Aga võt see on jah, nüüd on... Nüüd jäi jälle nagu Ekleksil nagu puudu sellest kiirest lahendusest, kui Jalla ei oli sellest esimesest trapist nagu välja saanud, siis oleks pidanud vastast naiskonda karistama sellise... Just kiire ülesööduga väljaku teisele poolele. Oi! No siin päris hea rünnaku lõppkokkuvõttes. Siin oli mitmel korral ka peaaegu pall kadumas Tallinna Ülikooli naiskonnal lõppkokkuvõttes, aga on Oksana Miil see, kes rünnaku viimase sekundiga karistab kõige valusamalt 2+1. Pole magusamat rünnaku lõppu kui viimasel sekundil koos veaga sisse visata ja seda täpselt Oksana Miil nüüd tegi. See oli ka Ekleksi 5. veaks. Ja sai Ekleks oma vead siis täis. Ja 34-25 on ette rebinud Tallinna Ülikool ning ja taas siis sinna maala pressing ja ei lähe pall kiiresti edasi, ikka tagasi, safety sööt. Ja minut 20 jääb esimese poole lõpuni. Kaitse sai vahetus. Siin proovisid jälle pick and rolli mängida, aga kuidagi palliga mängija Ekleksi poolel võttis liiga ruttu palli kätte, et sealt olukorda ei saanud tekkida, aga viga tuleb, 3. viga naiskondlikult Tallinna Ülikoolile. Ja nüüd Kertu Jalla ja Ashley Wallace vastu. Ja nüüd päris tore rünnak oli Ekleksilt see, kus saadi korralik viskepositsioon ja Janett Pärv. Õnnega pooleks. Jala ikkagi üle otsajoone libistanud. Madis Hallik nägi täpselt seda ja Ekleks saab palli mängu panna, kui viimane minut on käimas. Annika Kööster jäi korrale täitsa vabaks, aga audisöötaja kahjuks ei märganud seda. Väga raske vise siin Jallailt. Merilin Metsalu võitleb ja võitleb välja laua palli. 4. võistkondliku vea saab praegu Tallinna Ülikool ja Janett Pärvile on see isiklikult 2. veaks. Äkki me näeme ka vaba visket Ekleksi poole pealt. Kiiresti jõudis Annika Kööster jalad alla saada selleks viskeks ja vise on tabav ning 34-27. Ja see Audi lahendus, kus tuleb selline külje pealt vise, on täiesti iseloomulik Ekleksile ja nad on päris hästi tabanud otse Audist, et kuidas vastasel märkamata on jäänud. No nüüd on kiirrünnaku võimalus veel 20 ja 20 sekundit jääb mängida. Jah, 16 sekundit rünnaku lõpuni, no päris lõpuni mängida ei saa ja ma usun, et praegu selle peale keegi ka ei mõtle eriti. No Kertu Jalla ei absoluutselt ei mõtle. Jaa, aga nüüd on 10 sekundit aega ja pall veereb. Tuleb Mirjam Nikolai ja Kerli Haas teda takistamas keskpositsiooni viise ning Merilin Metsalu saab lauast palli ning jooksis sujuvalt lõpuni ka ajamõõtja. Esimene poolaeg lõppenud 34-27. Ekleks on kaotusseisus Tallinna Ülikool juhtimas. Teeme siit nüüd mõningase pausi ja oleme tagasi juba õige pea, kui algamas on teine poolaeg. meid läbi sellise maagilise puust. Tänastes metsauudistes räägime tulevikutehnoloogiast. Jah, oleme kuulnud, et 1000 aasta pärast saab naabermetsa rahvas vaadata meid läbi sellise maagilise puust kasti. Ja veel tehnoloogia uudiseid. Tänastes metsauudistes räägime tulevikutehnoloogiast. Jah, oleme kuulnud, et 1000 aasta pärast saab naabermetsa rahvas vaadata meid läbi sellise maagilise puust kasti. Ja veel tehnoloogia uudiseid, siis tahaks öelda, et... Kaomsed on 4-3-le vaatame, 16-9 ei saa. Ja oleme tagasi Tipikas TV pildi juures, mis tuleb teieni Audentese spordihallist ning kohe-kohe on siin algamas teine poolaeg naiste korvpallimeistriliiga finaalseeria kolmandast kohtumisest Tallinna Ekleksi ja Tallinna Ülikooli naiskondade vahel. Kolmanda kohtumise teist poolaega alustame seisus 34-27. Juhtimas on külalisena täna siin Audentese spordihallis mängiv Tallinna Ülikool. Ja veel kord siis olgu meelde tuletatud, et tänase kohtumise aitavad jutuga sisustada Janne Rits ja Rauno Pehka. Meie ees on ka esimese poole tehniline protokoll ja Janne, sul on siin nüüd pastakaga tehtud ka terve rida igasuguseid märkmeid, et mis sa siin siis oled tähele pannud? Et Tallinna Ülikoolilt või üldse mängude selge liider on praegu Ashley Wallace, kes eelmine mäng mitte ei põrunud, vaid... Öeldakse, et üleplatsi mees. Jah, et... On Ashley Wallace. Jah, kleidis. Üleplatsi mees kleidis on 12 punktiga, kes on täna väga hästi tabanud ja lauas võidelnud. Ja mis ma veel alla tõmmasin seekord Ekleksi poole pealt on see... Nagu negatiivse poole pealt. Negatiivse poole pealt, jah, 5 mängel on 2 viga, et kui Ekleksil on võistkonna peale 10 ja Tallinna Ülikoolil ainult 6, et siis on see väikene ohumärk, et kui siiamaani mängis Tallinna Ülikool kogu aeg ohupiiril ja eelmine mäng ka 2 mängijat 5 veaga välja läksid, siis täna on pilt hoopis teine. Ütleme, 2 viga mängija kohta, see on tegelikult normaalne graafik, ehk et ühe poole peale 2 ja mängu peale 4 ja see mängija saab turvaliselt mängida mängu lõpuni, eks. Aga mis Ashley Wallace, need vaatajad, kes on meiega liitunud nüüd just äsja või mõni aeg tagasi, siis Ashley Wallace tegi siin omamoodi ajalugu esimesel veerandajal, kui kogus kokku double-double'i 10 punkti ja 10 lauapalli temalt esimesel veerandajaga ainuüksi. See on siis 5. Aha, siis ma lihtsalt pimedate silmadega olen vaadanud seda protokolli, aga noh, eks... See 5 ründelauda eksitas siin vist. Jaa, 5 ründelauda ja seal kõrval tõesti oli 5 lauda, nii et... Võtan kõik sõnad tagasi peaaegu, mis on puudutanud just selle teemaliselt double-double'i jutte, aga sellele vaatame Ashley Wallace teinud suurepärase mängu, kui nüüd Annika Kööster keerutab korvi all praegu Ashley Wallace'i nagu ümber oma sõrme ja toob ära 2 punkti 34-29. Nüüd on Ekleks alustanud siis esmakordselt veerandaega korviga. Soovib just meiega hetkel rääkida, et me kahjuks ei saa siin otse telefonis rääkida, aga helistame pärast tagasi. Ja nüüd Kertu Jalla jälle korvi alla ja Janett Pärv, aga seekord seisis kindlalt ees ja Annika Kööster jälle võtab Ashley Wallace'i ette, viskab mööda, korjab palli lauast, tundub, et veidi raskelt on alustanud Ashley Wallace teist poolega, et selline... Või on tulnud Ekleks hoopis teistsuguse häälestusega riietusruumist välja, kui Kertu Jalla naelutab sisse järjekordse 2 punkti viske. 2 punkti viske ja Ekleks need rünnakud teise poole alguses on palju mõttestavalt välja mängitud ja tunduvalt agressiivsemad. Seda näitas ka Annika Köösteri vabakorv ja ründelauad. Palli kaotas Tallinna Ülikoolile. No vaatsin igaks juhuks sealt sinu märkmete vahelt, leidsin üles pallikaotuste numbri Tallinna Ülikoolil esimesel poolel ja see oli 10, see oli täpselt pool sellest, mis neil oli teises kohtumises, kui oli 20 ja noh, asi väga hull, jah, graafikus, aga ütleme, asi väga hull ei ole, kuna ka Ekleksil oli 7 pallikaotust, et sellest olles teises mälestusväärses kohtumises oli 11 kokku, eks ole, et see suhe oli nagu suurem. Aga nüüd siis... Ja mis veel tähelepanuväärne, et Ekleks ei visanud esimesel poolel, isegi ei proovinud ühtegi 3 punkti visata. Ah jaa, ja seal oli, ma vaatasin ka neid numbreid ja kui vaadata veel Ekleksi 2 punkti viskeid on 37-13 on 35%, aga seal hulgas on tehtud selliseid kaugeid 2 punkti viskeid 23-37 ehk, et korvi alt nad pääsesid üldse 14 korda viskele. Ja noh, et see on selline, et korvvallis, no vähemalt... Meil võib olla eriarvamus, eks ole, aga see ka kaunistab seda kogu seda jutuajamist siin. Et minu arusaam on selline, et on head viskajad korvpallis, on eriti head on sellised lay-upid ja siis vabad kolmesed, eks ole, mis on välja mängitud, sööt tuleb välja. Täna ei ole Ekleks visanud kolmeseid ühtegi peale ja Tallinna Ülikool visanud kolmeseid peale 2 korda. See Kertu Jalla hiljutine 3 punkti vise oli siis selle mängu esimene. Ja Ekleksi poole pealt on ka ainult 1 vaba vise visetud, mis näitab nende esimese poole sellist mitte väga agressiivset ründemängu. Kertu Jallail oli siin esimesel poolel 1 kord, kus ta viskas sisse, mis ikkagi lõpuks loeti 2-seks vist, et mis ei olnud 3-ne. Aga nüüd me oleme siin rääkinud mitmel korral täna vilistavast Madis Hallikust, aga täna vilistab mängu ka Mart Uendrikke. See on siis meie kohtunike paar. Ja Annika Kööster vabaviskijoonel esimesel korral tabav ja ka teisel korral tabavalt täpne, nii et neil on juba rohkem vabaviskid teisel poolel kui esimesel poolel. Jaa, 2,5 minutiga nüüd kolmanda veeranda alguses on Ekleks visanud 6 vastuseta punkti ja on taga vaid 1 punktiga 34-33, kui Ashley Wallace keeratab korvi allaga. Aga ka see tundub, on riietusruumis paika pandud, et tõmmatakse veel uljamalt korvi alla kokku. Väljast viskeid väga palju ei tule. Nüüd Kertu Jallalt ka selline hea teravus ja sööt ja Kerli Haas viskab viske mööda ning no nüüd oleks pidanud mängima kauem. Ja saadi raske laua palju kätte ja oleks pidanud mängima uuesti rünnaku, aga õnn soosis praegu neid ja nad said selle palli tagasi. No õnn peab soosima ja ta soosib kindlasti tugevamaid, aga jah, et kui võtad raske tööga ründelaua, mängi välja, sest kõik teised jooksevad korjalt välja, küll aga Tallinna Ülikool tegi vastukingituse, kaotas vahepeal palli ja taas rünnakul Ekleks. Jälle raske. Siin ma arvan, et hakkas rünnaku aega otsa lõppema, aga vaatame, mis selles rünnakus tuleb. Nii, no nüüd. Väga kokku on praegu. Suhteliselt koos ja mängitakse, ei hoita väga laiali ja nüüd jälle raske vise. Ehk et see teema, et minnakse 3 sekundi alasse läbimurdesse, aga hakatakse liiga vara samme tegema. Just praegu 10-15 sekundi jooksul Kertu Jalla jõudis mitu korda peale visata. Natuke kiirustatud. No, mõned korrad ikkagi jõudis, jah, aga ei olnud välja mängitud korralikud kohad, rünnakult üles ei võetud. Nüüd Oksana Miil ilusa soorituse teeb ja korvi alt nii-öelda pivotiga toob 2 punkti. Esimesed punktid Tallinna Ülikoolile sellel veerandajal, kui 4 minutit ja 5 sekundit oli mängitud. Ja 36-33 endiselt ollakse eduseisus. Ja Kerli Haas 1-1, no. Teinekord tundub nagu, et võetakse põrgatus liiga vara kinni jälle. Tegelikult ei olekski pidanud sammudesse minemasel siin Merilin Metsalu kaitses väga hea mäng Birgit Püült. Pall läks auti ja nüüd 3 sekundit. Pall läks auti väga heast kulbist, et kaitse jõudis ilusti ette ja blokeeris ka viske ära. Jah, ei, no seda, et oli ka kulp, see jäi mainimata, aga hea kaitsemäng Birgit Püü poolt sai küll kuhjaga ära öeldud. Jah, sulle vist meeldib Birgit Püü. Ei, no mulle meeldivad siin paljud mängijad, aga praegu nüüd pallikaotus taas Tallinna Ülikoolilt ja Kertu Jalla seekord ei läinud rasket viset tegema, söödab välja, aga natukene jätis valmisolek soovida nüüd Kerli Kostal ja tuleb jooks sellest olukorrast, nii et kui esimene veerandaeg oli, ütleme, ikkagi enam-vähem täitsa korralikult resultatiivne, teine pooleg juba see seise vähemaks, siis kolmandal veerandajal on siin korvid tulnud üsna suure vaevaga. Aga eks see on võitluslikkusest, millega tuldi välja riietusruumist või kuidas sulle tundub? Eks ikka, et need treenerid teevad ikka omalt järeldused, kus, mis peab veel tegema. Loodan, et Ekleks sai aru, et kiirrünnakusse tuleb joosta või Tallinna Ülikooli kiirrünnak tuleb maha saada, ilma selleta ei ole edu. Ja rünnakul samuti, et tuleb mängida oma asjad välja ja ülekaal saavutada korvi alt, kus neil on pikkuses eelis. Esimest korda täna väljakul Kaia Kosk, Tallinna Ülikooli naiskonna rünnak luhtub ja Ekleksel taas võimalik, kui tuleks 3 punkti rünnak, võimalus mäng viigistada. ehk siis äärmiselt pinev ja kaasakiskuv on nüüd siin see kohtumine olnud hea positsiooni rünnak, ilus kombinatsioon ja Kerli Kostal ei ole keeruline sellest olukorrast 2 punkti ära visata ning 36-35 on Tallinna Ülikooli eduseis nüüd jällegi vaid 1 punktini. Triine Kasemägi see sööt. Hea kaitsemäng. Ja kaitsemäng oli kehaga, aga Birgit Püü võtab Kaia Koskil palli käest ja lõpetab siiski rünnaku korviga ja 38-35 on Tallinna Ülikooli eduseis. Ja nüüd on Annika Kööster täiesti vaba ja läheb Triine Kasemägi vastu 1-1 vastu korvi all ning võtab meie noorelt tulevikulootuselt vea välja ning asub vabaviskejoonele. Vabaviskejoonele järjekordselt sooritas oma, nagu öeldakse, leivaka, korraliku pette. No mitu leivakat on näiteks tema arsenalis? Kõik temale läbi minekud on kõik see tugiala pealt väga head pöörded, kus viskeb ettega. Et kui vaadates tema mängu, siis Annika Kööster ei hüppa väga kõrgele, aga tal on väga hea omadus õigel ajal olla õiges kohas ka jalad maas. Saab nii rünnakul kui kaitses mängida, et nagu öeldakse, pallid kukuvad talle kätte. Tabab 2 vabaviskest 1, 4 minutit jääb 3. veerandaja lõpuni ja 38-36 seisul Tallinna Ülikool on positsiooni rünnakus nüüd. Surutakse palli alla. Jaa, no Ashley Wallace'il on seal kohe kaitses abi olemas, jääb natukene Kaia Kosk nüüd hiljaks. Wallace viskab mööda, aga võtab ründelaua ja taas on Tallinna Ülikoolil aega rünnakut sättida. Ja päris jõuline kaitsemäng seal Merilin Metsalult. Ja vahelduseks üks raske vise ka Tallinna Ülikooli poolt ja Oksana Miil selle tegi kui nüüd Metsalu ja see on hea kiire, aga paneb Kaia Koski ala joonele ja viskab palli rõngast mööda. Just, et... No ega tegelikult oli õige vise samas, aga... Jaa, välja mängitud, aga selleks peab ka valmis olema. Jaa, et eks tänases mängus ikkagi väga palju neid minuteid pole tulnud temale veel ja... Just, et viimase minuti jooksul keskväljakult võeti pall ära ja nüüd see, nagu öeldakse, see ässid 3-seks, et natuke enesekindlamalt. Ja 24 sekundit sai Tallinna Ülikoolil rünnakul täis, nüüd on natuke Oksana Miil istunud põrandale ja vähekene viga saanud, aga ei ole midagi, vapper naine tõuseb püsti ja jätkab mängu. Loomulikult. Ja kas nüüd mängiti out nii kiiresti välja, et Tallinna Ülikool pole üldse valmis ja see oli küll kena kingitus. See oli nüüd Ekleksile muidugi, noh, et kuidas sa iseloomustad seda nüüd. Jäädi täitsa, kõik vaatsid, kuidas Oksana oli põrandal ja lõpus tõusis püsti ja siis pandi pall mängu ja ei oldudki tagasi. Just, et nad ei olnud valmis, et kohtunik selle palli nii ruttu ära annab ja ei pööra tähelepanu. Aga Ekleks kasutas seda väga hästi ära. Jah, nüüd veel üks pallikaotus rünnakul. No, ütleme jälle selline, ei ütle täpselt numbrit, aga sisetunne on selline, et Tallinna Ülikool on jälle päris palju pallikaotusi teinud sellel veerandajal. Just, et kipub vägisi jälle selliseks nagu need eelmise mängu lõpud on läinud, et loodame, et see lõpp nüüd päris 3. veerandi lõpus ei tule. No vahepeal, kui oli vaheaeg, siis me saime ka Törts oma vahel juttu rääkida ja siis sa ütlesid niimoodi, et tegelikult on ka finaalseerias, kuna mängud on ikkagi suhteliselt väikese vaheaja järel ja võistkonnad mängivad suhteliselt, no ei mängi 10 mängijaga või 12 mängijaga, et siis on see ka mängupildis tunda olnud, et on väsitavad ja kurnavad mängud olnud. Just, et see eelmine, nagu öeldakse, sa ütlesid Oksana seal väljakul maas ja viivitas nagu püsti tõusmisega ja see oli kogenud mängija tundemärk. Just, aga 2 punkti tuli sellest, et jah, et Tallinna Ülikoolil on see... Jah, see ajutas teiselt poolt nagu tähelepanu, eks? Just, et neil on jah, finaalseerias väiksem pind praegu. Kertu Jalla nüüd tabab 2 vabaviskest 1 ning 2-punktilises eduseisus on Ekleks, kui 2 minutit jääb 3. veerandaja lõpuni ja see on üks väheseid kordi siis tänases mängus no ütleme, nüüd on alles jõudnud kätte see hetk, kus Egleks on juhtima pääsenud. Just, ja ma väga loodan, et see ei ole nüüd lõplik eest ära minek, et Tallinna Ülikool leiab nüüd kokku ja tuleb jah, aga jällegi selline sisetunne endab, et lihtne see absoluutselt olema ei saa, sest Egleks, noh, nüüd jälle siin Kööster hästi oli olukorda tekitamas ja Kertu Jalla tabab. Jah, raske vise, kaitse oli peal, aga temale ise loomulikult ta ei hüppa otse üles, vaid kallutatud taha. Noh, see on natuke nagu Dirk Novitski vise, eks ole. Just, et kui tema viskab altpoolt, siis võiks tal öelda, et ta võiks ka kallutatult kukla tagant. No ei tea, kas tal on vaja, siis ma arvan, et ta viske tugevus jääb jälle selliseks. Noh, Eesti liigas sellest piisab, aga kuskile kõrgemale, kaugemale, kus on komplekteeritud hästi. Temast pikemalt mängijad tema koha peal, siis tuleks see kasuks. Et üldse rääkideski, kui vaadates praegu meie finaali naiskondi, siis ega meil sellist õiget komplekteeritust ei ole, sellist õiget number 5 ei ole meil nagu. On noormängija Triine, kellel on veel aga sellist õiget komplekteeritust meil nagu ei olegi. No ei tea, ega siis... See üldse Eesti korvpallidelt õige pika. See on nüüd nagu pikem teema, aga ma ei hakkaks seda siin nii pikalt arutama, sest kui me vaatame näiteks Olümpiaakost, kes jõudis meeste Euroliigas Final Fouri, siis seal on põhitsentri pikkus on meeter 98, mis meeste korvpallis ei ole ka teab, mis pikkus, eks ole. Et sellised, see on kõik täiesti normaalne. Mäng on igati võitluslik, seda on lust vaadata ja nüüd tuleb Kerdu Arbet väljakule. Kuna Annika Kööster tegi 3. vea. Jah, kuid see on esimene mängija siis tänases kohtumises, kes on vigadega jõudnud veidi ohtlikus tsooni, aga samas midagi väga ohtlikkuse ka ei ole, kui mängida jääb 1/4 aeg ja 21,5 sekundit. Ja Janett Pärv ei kasuta seda eelist ära sealt joone pealt ja ei taba esimest vabavisalt. Küll aga teine läheb. See veerandaeg on Egleksil 1 viga ainult, et veerandaeg saab mängitud ja kaitses on tehtud 1 viga. Eks seal mängu alguses, kui Tallinna Ülikool ikkagi väga energiliselt ja särtsakalt jooksis kiirrünnakusse, et eks kuskil sisimas väike mõte mul ikka oli ka, et ei tea, kas nad lõpuni jaksavad niimoodi ja eks nüüd rünnaku aeg sai läbi ja sai ka veerandaja aeg läbi. Aga jälle oli selline, ei olnud korralikult välja mängitud, oli teada palju on mängida lõpuni, et teravus selline oli jälle selline kangutatud vise. Nojah, kuid ikkagi, kui vaadata Egleksi mängijate skoori tegemise dünaamikat, siis on suures plaanis selline, kelle peale viimast viset mängida on ikkagi Kertu Jallaiaks ja kui... Ja viskaja oli õige. Ja viskaja oli õige ja noh, mida väga enamat sa viimasest rünnakust ikka tahad, kui et see pall oleks selle sinu viskaja käes, noh jah, kuigi võibolla seal oleks võinud olla mingi kombinatsioon. Kuidas see sinna, ta peab olema organiseeritud sinna, aga praegusel hetkel see tuli selline topitud. Aga noh, eks me siin ole ideaalmaailma esindajad. Just. Nii, meil on suurepärane võimalus sõita pilk ka 3. veerandaja tehnilistesse saavutustesse ja on näha, et on tunduvalt lauavõitlus tasandunud, 24 Egleks, 28 on Tallinna Ülikool, aga mõlemad naiskonnad on võtnud 10 ründelauda ehk et on siin sektsioonis on Egleks nagu teinud märgatava tõusu. Nüüd pallikaotsi tegi siis 7 sellel veerandajal Tallinna Ülikool ja viskas ka punkte 7. Egleks viskas 15 punkti ja tegi pallikaotusi 4. Ja 3 tabavaid endiselt veel näinud ei ole tänasest mängus. Jah, kuigi me eeldasime, et Kertu Jalla meie arvates on juba 2-3 punkti viset visanud, siis statistika näitab midagi muud. No eks meie laud on muidugi pandud ka, kui te kujutate ette Audentese spordihallis, meie laud on peaaegu kergejõustika areenil ja suhteliselt kõrgel. Lae all. Aga no üht-teist me näeme ja eks me ole... Aga selle 3 punkti visete koha peale tahaks öelda, et eelmine hooaeg, kui õnnestus mul visata peaaegu keskjoonelt pall korvi ja kuna ma viskasin sellise hoo pealt ja ma maandusin pärast 3 punkti joon pika sammuga, siis kohtunikud lugesid selle 2 punkti viskeks ja ma ei pannudki seda ennem tähele, kui ma jõudsin õhtul koju, vaatasin statistikast, kuna see oli poole lõpu sekundiga läks. Siis me jooksime garderoobi, ma pööran sellele tähele. pärast siis ka video peal on see ilusti näha, et loomulikult see oli visatud seal, aga seda punkti ma tagasi ei saa ja kui oleks olnud punkti mäng, siis see nagu jah, et nii et peab alati jälgima. Mis ma oskan öelda, mul on kahju sinust, aga see muidugi, et viskasid teiselt poolt keskjoont ja maandusid kolmandalt joonega. Keskjoonelt sain palli, tegid võrgatuse sammud ja siis selle punase nagu ringi äärest tõukasin ja kuna see oli kiiresti ja hooga oli vaja edasi, naisterahvad viskavad kahe käega ja siis mul on pikad jalad, siis see lihtsalt tundus võibolla nii, et ma ei seestunud midagi. Vahepeal Kertu Jalla ja tabas kaks vabaviset. Kertu Jalla ja arvel on pärast kolme veerandaga 13 punkti, nüüd tuli veel kaks juurde, 15 punkti tema arvel on sellega tõusnud mängu resultatiivsemaks, kui 44-41 sekleks on juhtimas. Ja Ashley Wallace'i arvel siis pärast esimese veerandaja 10 punkti. On jäänud, et ta ei panustanudki kolmandal veerandil punktidega. Jah, et eks ta ei väga... Ja Kerli Haas nüüd tabab ka keskpositsioonilt ja 46-41 ja üha raskemaks läheb minu meelest Tallinna Ülikoolil siin mängus püsimine. Just, kolmandal veerandil Tallinna Ülikool sai ka ühe korra ainult vabaviski joonele. Ja noh, tegelikult nüüd siis Ashley Wallace't ka mitte välja mängitud vise, noh, ütleme, kaitse oli veidi kaugel ja see on väike õigustus selleks viskeks, aga jääb pall Tallinna Ülikoolile ja uus 24 sekundit rünnakul, aga lihtsalt, et nüüd on veel nagu selle seeria näitel mängijatel ka kogemus all, et kõik mängud on läinud neljandal veerandajal, Ekleks on jooksnud eest ära ja nüüd on siis Tallinna Ülikoolil pärast Mirjam Nikolai suurepärast läbiminekut. Nendel on vaja murda nagu see psühholoogia ka, et kui see nüüd hakkab peale tulema ja siin siis ta võib süveneda ja võib minna jälle nii, nagu on läinud eelmised mängud. Ja loodame, et see lükkub edasi, et ei soovi veel seda, nagu öeldakse. Just, ja selle pärast oli see viimane korv ka väga vajalik. Oi, rumal viga. Ma muidugi sellist sõna ei ütle, rumal, lihtsalt mitte vajalik. Aga Merilin Metsalu võttis õppust, kui sa eelmine kord ütlesid, et Birgit Püü oli hästi kaitses ja oleks pidanud mitte lõpuni sammudesse minema, siis see kord ta tegi hüppeviske ja kui ennem oli kulb, siis nüüd Birgit Püü ei ulatanud ja sai nagu sammudesse minek lihtsalt. Minu jaoks on alati probleem, kui minnakse liiga vara sammudesse, kui olukorda veel ei ole veel vastasest nagu... et sammude abil üritatakse vastasest mööda libiseda ja siis tuleb sellest olukord, kus ei ole lõpuks mitte midagi teha. Just sellepärast ongi üks mängu puhul kõige oluline see esimene samm ja siis hinnata olukorda. Vabavise läheb mööda, teine sisse, 47-43, Merilin Metsalu ja tema arvel täna 6 punkti. Kerli Haasi arvel 8, Kerli Kostlal 6 ja 12 punkti on olnud Annika Kööster, siis need on Ekleksi naiskonna punktitegijad täna. Ja Tallinna Ülikoolil 12 punkti Ashley Wallace, 8, Birgit Püü, 6, Mirjam Nikolai ja Oksana Miil. Ja nüüd... Ja ründelaud Janett Pärvilt. Janett Pärv korjab ründelauast palli ning... toimetab pallikorvi ning meil on põnev pallimäng siin pooleli, 47-45 on Ekleks juhtimas. Kerli Kostla. Ilusti välja mängitud. Ja ütleme väga targalt ja nutikalt on täna... Just kasutas oma tugevust rünnakul ära küsise. Noh, 8 punkti tema arvel, jah. Ja tabanud viskeid arv ära, mis moodi, 4-4. Tarkmängija, vanamängija, tarkus. Aga Tallinna Ülikool ei jäta jonni, 2 punkti tuli ja kui 3 minutit on viimase veerande algusest möödunud, siis eduseis Ekleksil tablool üsnagi minimaalne 49-47. Ja Ashley Wallace sai kolmanda vähe. Ja nüüd on Kertu Jalla ja Janett Pärvi vastu. See on päris, aga raske vise. Ehk et... Nagu rääkisime temale omane kallutatud tagasi pöörd. Noh, tema jaoks võib-olla see ei ole ka raske, et see meile võib-olla tundub, et ega ei olnud ju väga paha positsioon korvi all, aga... Väga halb palli kaotus Tallinna Ülikoolilt. Jah, ja järjekordne kingitus, ütleme nii, et et on täna heldelt Tallinna Ülikool andnud palle Ekleksile. Osad on, ütleme, pallikaotsel ja pallikaotsel on ka vahe, et mõni on selline, mis on vastase poolt sunnitud, aga mõni on selline unforced error, nagu öeldakse tennises, ehk et sundimatu viga, et ise lihtsalt annad, nagu see eelmine kord. Ei käinud ju Ekleks üle välja peale, vaid lihtsalt tuldi jalutades üle ja kulutati kallis aeg ära. Janett Pärvilt praegu väga hea läbiminek korvi alla. Annika Kööster saab siin olukorras neljanda vea. Kas lasi ka keskele poole läbi? Ma ei tea, kui võib-olla siin on... Kuna ta on vasaku käel, siis ta võttis tema vasaku käe kinni ja Janett Pärvi suutis ikka sooritada viske vasaku käega. Vabaviskel eksib. Annika Kööster läks see peale nüüd tagasi puhkama. Neli viga on temal kirjas ja kindlasti Janus Lepoil vaja teda hoida närvilisteks lõpuminutiteks, mis tõotavad tänases mängus tulla, kuna nüüd siis on ühepunktiline Ekleksi eduseis 49-48 ja nüüd taas Kertu Jalla seal. Ja need Pärv on õigel ajal abiks, õigupoolest Jalla ise mängis ennast sellesse olukorda kinni ja jagirünnat Mirjam Nikolai ja Oksana Miil tandem ja 2 punkti tuleb Tallinna Ülikool taas toonud väikse pöördemängu asunud kohtumist juhtima 50-49. Neil ise loomuliku kiirrünnakuga. Eks ise loomulikult kiirrünnakud ikka tule ka nendest olukordadest, kus kaitses saadakse kätte ja seda enam vahelt lõikest ja siis miskipärast on nii, et mängijad kohe nagu suurema innuga jooksevad ka sinna teisele poole korvi alla kui muidu. Loomulikult. Ja seda suurem on see pettumus, kui siis näiteks juhtub ka vahest, et sa sealt korvjalt mööda paned, siis sa tagasi enam küll nii innukalt ei jookse selle pärast. Ilmselt pettumus on jah see tagasi jooks. Eks ikkagi kokkuvõttes täna, ma arvan, üsnagi määravaks saab see, kuidas jõuvarud vastu, kumbal suuremad jõuvarud on. Aga eks ka mänguseis tablool jälle mingil hetkel annab jõudu juurde ja mingil hetkel teeb olukorra raskemaks. Praegu kindlasti Tallinna Ülikool. Tal on 3 viga ja kui Ekleks saaks, nagu öeldakse, neid lihtsaid vabaviske punkte mängides teravalt. Kehvasti, aga noh. Sekundid jäänud. Oi, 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 oi. No päris jõuline kokkupõrge praegu, tuleb öelda. Et Janett Pärv muidu väga julgelt võtab neid ründeveigu vastu, aga praegu lihtsalt tema juurde astud see samm jäi natukene hiljaks. No loodame, et neiud koguvad ennast ruttu ja on vormis ja saavad mängu jätkata. Ja juba näemegi, et ei ole hullu midagi ja mäng võib jätkuda. No pead läksid kokku, mis seal ikka. Ei läinud pead. Õnneks ei olnud need pead, mis kokku. Jalla hoidas pead kinni. Ei no, eks pead hoitakse ikka kinni, et miks nüüd see minuga pidi juhtuma. Aga vabavisked Kertu Jallail ja nüüd on siis Tallinna Ülikooli naiskonnal tehtud ka võistkondlikud vead täis, ehk et iga kord, kui juhtutakse nüüd Ekleksi mängijate vastu eksima vääruste vastu, siis vabavisked tulevad ja 1-2 läheb sisse ja 50-50 tablool. Ilusad viiginumbrid. Viimase 5 minutiga mäng on nullist jälle, et viigiline ja 5 minutit. Nullist, aga lihtsalt vahe on selles, et jõudu on iga mängija seal nüüd küll erineva koguse kulutanud. Janett Pärv ja praegu läks Kerdu Arbet 300 taga natukene liiga lähedale, aga rünnaku aeg sai läbi. Mingi teadlahendust Tallinna Ülikoolil välja võluda ei õnnestunud ja nüüd tuleb jällegi kaitses pingutada. Ja näeme seal Oksana Miil ka sellist valvepressingut tegemas, Birgit Püü ka. Mitte väga lähedal, mitte liiga lähedal ei kata mängijat, aga samas ka ei lase sealt hoogu sisse võtta, aga tundub, et ega Egleks ei tahagi väga hoogu sisse võtta. Nüüd otsajoonelt läbimurre, Merilin Metsalu eksib kordi alt, Kostla läheb, no ütleme üsna jõuliselt laudaga, aga palli kätte ei saa, läheb see out'i tema kätest ja Tallinna Ülikool, uus võimalus. Ja Janett Pärv, noh, selline huvitav liigutus, kaks põrgatust ja pall kinni keset väljakut. No oleks võinud vähe ähvardada Arbetit, ta ikkagi natuke lühem ja võibolla kiirem, noorem. Tema enda pool vasak külge, mine julgelt sealt. Mine edasi ja siis pidurda ja siis, aga nüüd viskel Pärv viskab mööda ja Jalla lauas. Ja taas siis Ekleks ja nüüd ikkagi väga visalt need punktid tulevad. Oi, Kerli Haas ei märganud Birgit Püüd seal, et... Käsi oli vahel, ta pidi seda märkama, et nad... No, ei, ma tean, ma ütlesin omast arust sellise jutumärkide tooniga nagu, et jutumärgid. Vot see hakkabki me rolli mängima see väsimus praegu ja kolmanda mängu lõpp ja... Ja ikka. See teksimused tulevad ka rohkem väsimuse pealt ja see treenitus ka. No, päris jõuliselt nüüd üritas Kertu Jalla läbi minna, läks pea peale välja, seda ei tulnud. Ja 3-1 olukord, oi-oi, no, ja nüüd Janett Pärv. Esimene kord oleks üks põrgatus ja kerge korv oleks tulnud, ei otsustas söödu peale minna, aga olukord laheneb ikkagi selles mõttes Tallinna Ülikooli jaoks hästi, et Janett Pärv sai siit olukorrast vaba viske, et Kerdu Arbetile viga. Janett Pärv... See lisasööd andis võimaluse Kerdu Arbetile tagasi jõuda. No just, absoluutselt, jaa. Siin oli nagu 2 punkti kirjas, aga kõik, mis edasi juhtus. Ei ole Janett Pärvil täna väga hästi vabavisket läinud. Vähemalt siin on tal üks jagu neid mööda läinud, aga ja nüüd on tähtis hetkeks. No, kui palju sina sellist momenti timeouti võtmiseks kasutad, kus... et panna nii-öelda viskaja veidi järele mõtlema viski olulisuse üle. Mina kui treenerina. Et see oleneb ju mängust, et praegusel seisul ma vaatan, Egleks võttis ära oma teise timeouti, mina seda ei oleks veel teinud. Head ei ole ka täis, midagi hullu väga ei ole, see, et see üks vale sööt, ei tult see rünnak, et noh, jah, et arvestades, et nüüd Janett Pärv on päris kaua väljakul olnud ja edasi-tagasi jooksmine käis ja pärast kiirrünnakut, siis pulss on üleval, nüüd tal saab selle pulsi rahulikult maha võtta. Ja siin võib olla ka teine see, et kui sa oled mängus sees, siis sa paned võib-olla kindlamalt või kui sa lähed nüüd istuma ja kõik kaaslased on ütled, jaa, pane nüüd sisse kõik ja treener ka ja see võib ka sellise lisapingeli panna mängele, aga vaatame. Ma usun, et see siis see timeout oli ajendatud üldse mingitest kolmandatest teguritest ja Janett Pärv viskab esimese vabaviske mööda. Nii nagu ka eelmised vabavisked just esimese. Ei ole see olnud täna tema tugevam küll, aga 2-0 küll, aga Birgit Püü võtab ründelaua otse Kerdu Arbeti nina alt ja teel löösab uue võimaluse. Teel löö siis Tallinna Ülikool. Vaadates seda põnevat, seda tahaks küsida Rauno, et sina kui meesterahvas ja meestreener, et Tallinna Ülikool mängib teist hooaja sellistes huvitavates, nagu öeldakse, korvpallikleitides. Kuidas sina nendesse suhtud? No mina suhtun alati väga hästi. Alati? Mis mõttes? Kas kleitidesse või uuendustele? Teel lüünaiskond mängib kleitidesse, ma suhtan väga hästi. Jah, elevust ja sellist asjalukust tõid kindlasti. Jah, et ma olen, minu meelest on see väga tore ja tundub, et ka paljudele pealtvaatajatele siin saalis on see tore. Aga nüüd alla 3 minuti jääb kohtumise lõpuni hea sööd Kostlalt korvi alla Haasile ja 2 punkti tuleb Egleksi kontole juurde 52-50 asuti taas siis kohtumist juhtima. Nüüd Merilin Metsalu läheb lõikama söötu, oli korraks positsioonilt väljas Oksana Miililt, raske pealevise läheb mööda, küll aga jälle hästi lauas Ashley Wallace, sõdab välja tagasi Nikolaile, Nikolai ise läheb mööda ja Ekleks pääseb ründama, kui 2,5 minutit on kohtumise lõpuni. No, tänased 3 punkti visked ei ole väga tabanud, et oleks pidanud võibolla mängima natukene kauem siin. Tallinna Ülikool seda rünnakuta kindlamalt. Kostla on tegelikult nüüd võtnud asja enda peale siin, 2 viimast rünnakut. Ka see eelmine rünnak isegi, et tema ei visanud korvi, oli puhtalt eeltöö oli tema poolt. Puhtalt tema korv ja nüüd siis viskab ka ise korvi. Ja 54-50, 2 viimast minutit on jäänud Oksana Miil palliga. Janus Lepoi on ise ka kaitse asendis väljaku ääres. Näpud on püsti. See vist aitas, see oli 6. mänge väljakul kaitses. Ja jalg oli väljakul, võib öelda, et oli 6. Varbad olid üle joone ja time out nüüd Tallinna Ülikoolilt. Ei ole siin minu jaoks taktikaliselt, mis võib olla, et kui mõlemad võistkonnad on niisuguse protsendiga kolmesed visanud, nagu nad on täna, et pole eriti siin maa-ala proovitud mängida. Et see on nagu täna, on lihtsalt seda rütmimuutust võibolla panna mõtlema midagi, sundidagi mõne korra siis 3 viskama vastas, et seda pole täna kumbki võistkond teinud ja nüüd on võibolla ka juba hilja seda teha. Aga eks mingi maalapressingu moodi üllatuse peaks võibolla ka sealt ikkagi välja võtma. Jah, sest kui seda mängu alguses korra prooviti ja siis tõi see Tallinna Ülikoolile edu, et vaatame, mis muutus nüüd tehakse. Samas jah, nüüd nagu aega veel on, et kui mängida korralik kaitse ja saada rünnakult korv, et siis ju pole otseselt vaja veel viga teha, aga siin on nüüd Ekleksi naiskonna väike pluss on ka see, et nad juhivad ja nendel on 2 naiskondlikku viga tehtud, ehk et nad saavad siin mingil hetkel võtta vastaste hoogu maha ka õigeaegse veaga. No tuli maala pressing. Eeldatavalt ja nüüd lahendus Egleks väga hästi selle ära. Jah, ja kiiret korvi ka ei tahetud sellest olukorrast, nüüd mängitakse kindlasti see rünnak nii kaugele kui võimalik. Ja Kosta jällegi teeb seda, mida peab tegema. Teravust. Pääseb vabaviskjoonele ja läheb ilusti läbi. Mängiti igati hea rünnak, 16 sekundit kulus mänguaega. Jah, valele mängele nagu öeldaks tehti viga, et eelmised mängud on ta ikka üpris kindel. Ega tegelikult siin Eklekist väga palju ei teagi, kellele selle vea peaks tegema. Noh, kui annaks teha, sa oleksid vastasvõistkonna treener ja mängisid Ekleksi vastu, et kellele sa siit olukorrast vea kõige ennem siis kõige parema meelega teeks. Kosta tabas 2-1, noh. See on see finaalseerias harukordne, esmakordne, aga see on see 3. mäng ja väsimus ja loomulikult ka see ärevuspinge juba. Ja nüüd oli hästi rünnatud Tallinna Ülikooli poolt, aga Mirjam Nikolai ei taba viselt küll ründelauas ja Janett Pärv toob palli tagasi Tallinna Ülikoolile. Ja Janett ei taha nagu enda peale võtta seda lahendust, ta pakub seda ikkagi teistele, et seal oleks võinud aega nii väga palju, ei ole enam, seal oleks võinud nüüd selge ees hakata vähemalt olla terav, et peaks keegi kaitses appid olema ja siis võibolla välja söötma, aga just, et Tallinna Ülikooli nagu sellist terava rünnaku poolt on nagu hoolitsenud Mirjam Nikolai, et nüüd viimasel on jäänud tema viskajaks. Jah, et no eks see ole märk väsimusest ja Birgit Püü ise ei taba, Kerdu Arbet võtab maha olulise lauapalli, 50 sekundit jääb kohtumise lõpuni ja 5 punktiga Ekleks on juhtimas, kui Ashley Wallace teeb vea ja see siis jällegi selleks, et saata Kertu Jalla ja vabaviskjoonele ja see mööda vise vist otsustas selle mängu saatuse taha. Noh, korvpall on ikkagi jällegi selline täisüllatusi mängija, 46 sekundit on olnud ajaloos korduvalt selleks ajaks, millega on jõutud nii mõnigi suurem eduseis veel maha mängida, aga vaadates tänase mängu iseloomu jällegi on tunne tõesti, pean sinuga nõustuma, et võis olla niimoodi. Noh, täitsa kindlas kõneviisis ei tahaks seda välja öelda, sest ja endiselt on Ekleksil 3 viga, et selle Jaa, nad saavad ühe korraliku ühese vea saavad veel endale lubada. Näiteks 22. Üks time-out on ka veel järgi. Ja nüüd on Tallinna Ülikoolil time-outid kõik võetud. Nii et ega siin nagu väga suuri lootusi Tallinna Ülikool ilmselt ei hellita praegu. Ei, nemad muidugi, ma arvan, ei mõtle selle peale veel. Nad üritavad teha kõik, mis nende võimuses. Loomulikult, mängib ikka mängu lõpuni. Aga ega me nende sisse ei näe. Kuskil võivad nad ju ka samamoodi mingil hetkel vaadata tablood ja mõelda nii, nagu meie siin mõtlesime. Kertu Jalla pani esimese mööda. Aga Jalla pani mööda, jah. Teeb asja põnevaks. Nüüd on üks kolmene ja on jälle kõik uksed lahti. Selle kolmese võtab oma peale. Jah, kes selle tänase mängu esimese tabava kolmese siis teele saadab, seda tahaks. No eks Birgit Püü sealt jooksis, jah, aga Merilin Metsalult ja viga. Taktikaliselt, noh, nüüd ei tasukski üldse vaielda väga, et siin tehnilist viga välja võtta. Aga noh, seal oli jah, topeltkate oli Birgit Püü jaoks sätitud, et ta sinna viskele läheks, aga sinna ta ei jõudnud. Ja nüüd alla ütleb pult. Ja nüüd on... Praegu oleks võinud selle söödu kiiresti edasi anda, ülekaal juba oli. Oleks küll, praegu oleks ikkagi natuke liiga vähe sekundeid sai selle rünnakuga ära mängida ja kui... Ja anda ikkagist võimalus on. No jah, see võimalus ei ole nüüd nii väga, jah. No vabavisetes. No lihtsalt see võimalus tekiks suures osas juhul, kui... Meie ju tahame põnevust, et mäng ikkagi põnevaks. Ei, seda küll, aga see tekiks suures osas juhul, kui tuleks sellest rünnakust nüüd 3 punkti. See on nagu see, aga see ei... Ma ei näe praegu seda, et... Kes see, jah, noh, viga, vabavisked. Mõnes mõttes õige viga. Et maksimum 2 punkti, et ei saa. Ja nüüd on siis sisuliselt Ekleksil vaja üks korralik rünnak, ajaliselt korralik rünnak mängida ja siis... No nüüd on nagu veel ebatõenäoliselt. Kiirustatud Audi ise. Taheti kiiresti aut välja visata, aga see sööt oli väga ebakindel, mis seal nüüd suure kaarega ristile väljaku läks, aga ei olnud seal, ei ole ilmselt Tallinna Ülikooli mängijates enam seda jõudu, et minna nende pallide järgi. Igatahes Kerli Kostlal on nüüd 2 vaba viset taas ja ta saab mööda, et ütleme suhteliselt raskelt tulevad ka vabaviskjoonelt punktid täna. Ja siin viskab mõlemad mööda, aga pall läheb Janett Pärvi kätest lauti, nii et kõik jälle Ekleksi jaoks laheneb suurepäraselt. No ehk, et nende jaoks on see nagu ideaal lahendus. Suhteliselt julge sööd, suhteliselt ebakindel läbi murre. Kerdu Arbet tahtis ka vabaviskeid proovida. Jaa, saab siit ka Kerdu Arbet proovida, aga ütleme sellist... Et aega ju veel oli, eks, et mängi mööda. Kujutame ette, kui see seis oleks nüüd ikkagi, noh, et siin oleks 2 punkti vahet ja siis ikka väga... Huvitav fakt on see, et nägid sa, et 5. vea sai Janett Pärv, et eelmised mängud oli täpselt samamoodi. Esimeses mängus sai 8 minutit, eelmine mäng 10 minutit, 5 viga, et täna tegelikult tegi... Ma nagu tänase mängu 5 viga talle küll ette ei heidaks, kui ta... Ei, ma ei heida, ma lihtsalt ütlesin, et tema läbi selline joon, aga tänane mäng oli hästi mängitud. Jaa, ei, tema kohta... See viimane viga oli, nagu öeldaks, sunnitud, seda oli vaja teha. Kui ta on ikka mingi 30 minutit mänguaega saanud, siis suutnud oma vigadega ära mängida, siis sellest pole nagu midagi. No siin avavisetest ei tulnud ka Kerdu Arbetile punkti lisa. Aga nüüd on mäng lõppenud ja Birgit Püü kolmene ja ei taba. Ja ei saanudki me täna 3 punkti viset näha või? 57-51 on Ekleks võitnud finaalseeria 3. kohtumise ja tulnud sellega 3. aastat järjest Eesti Vabariigi korvpallimeistriks naiste korvpallimeistri liigas. Ja palju õnne neile siis selle puhul ja meil on täna siis hea võimalus ka ära näha ilmselt autasustamistseremoonia. No kuidas sulle tundub, kas läks võite teenitult Eglaksile või oli ega Tallinna Ülikoolile ju otseselt ka midagi ette heita ei saa. Minu meelest mängiti nagu päris hästi ja nii kaua kui jõuarud jessid, nii kaua oldi ka konkurentsis. Nende vastasseis hooajal eeldas seda, et kindlasti mõlemid pooled saavad finaalis mänguvõidu, aga see on nagu üllatav, et Tallinna Ülikool seda mänguvõitu ei saanud. Kolmas aasta järjes jah, Egleks siis 3-0 finaalis. No eks see finaalis võidu saamine, see on üsna väheses kinni, vähestes detailides, vähestes asjaoludes nagu tänagi. Lõpuks 6-punktiline võit, noh, ei ole muud rohkem ega vähem kui kaks õnnakut. See oli täpselt nii palju kui vaja, eks see kolmanda mängu, see kolmas võit, see võib olla ka 1-punktiline, et võita. Meil on hea võimalus piiluda ka tehnilist protokolli ja siis 20 pallikaotust tuli jällegi Tallinna Ülikoolil, mis pole palju, aga lõpuks muidugi visketabavusprotsent muutus võrdseks ja vaba viskeid kokkuvõttes teenis Eglaks isegi rohkem kui Tallinna Ülikool, kui siin esimese veerandaja järel või esimese poolaja järel oli 13 vabavised Tallinna Ülikoolil ja 1 oli Eglaksil, siis lõpuks sai Tallinna Ülikool teisel poolajal 8 vabavised ja 22 vabavised sai Eglaks ja tänase mängu resultatiivsem oli Kertu Jalla võitjate poolel 17 punktiga. 12 punkti viskas Annika Kööster, 11 punkti Kerli Kostla, 10 punkti Kerli Haas ja 7 punkti Merilin Metsalu, nii et selline ikkagi tuumik tegi oma mängu päris hästi ära ja kõik tegid enam-vähem korraliku partii sellest nii-öelda viisikust. Tallinna Ülikoolil Ashley Wallace 12 punkti, nendest 10 siis esimesel veerandajal. Ja poolajal tal koguneski see 12, et rohkem sinna juurde ei tulnudki teisel poolajal. Mirjam Nikolai 10 punkti, 9 punkti Oksana Miil, 8 punkti Birgit Püü ja 8 punktiga Janett Pärv. Et jah, Tallinna Ülikooli poolelt siis nende selged liidrid Mirjam Nikolai ja Birgit Püü punkti täna ei panustanud, ma arvan, nii palju kui naiskond oleks soovinud. Ja nüüd siis autasustamisteremoonia ka ja võitja meeskondi, vabandust, võitja naiskondi, noh ikka sellist asja juhtub aeg-ajalt. Aga autastab Eesti Korvpalliliidu president härra Peep Aaviksoo ja teie ees siis number 4 Mirjam Nikolai, noormängija Tatjana Raskuljaeva. Jah, Tatjana Raskuljaeva, kes hakkab suvel mängima kodus korraldatada U16 tütarlaste EM-il, üks põhitegijaid. Meie siis mõlemad saame suvel sinuga juhendada Eesti U16 koondisi ja sinul siis selline hea võimalus ka kodus, jah, kõikide valvse silma all. Teine U16, üks liidrites Sonja Hanissimova, tubli noormängija. Janett Pärv. Nelle Laurimaa, U18. Oot, U18, ei, ikka juba U20. Ashley Wallace, kes mängib Eestis juba mitmendat hooaega Eesti liigas. Ja Triine Kasemägi. Triine Kasemägi, et teisel poolajal ta mänguaega ei saanudki. Miskil põhjusel jah, on tema mänguaeg siin jäänud üsna väikeseks, et oleks isegi oodanud rohkem. Aga noh, kes teab, mis eks treenerid ikkagi teavad oma võistkonda ja paremini ka, kuidas Jah, finaalis ollakse kindlad ikka oma põhitegijate peale. Oksana Miil number 15, siis Birgit Püü, kes eelmise hooaja mängis Hispaanias. See on siis kodusesse liigasse. Samuti ka Marjal Gregol mängis eelmise hooaja Hispaania liigas. Ashley Wallace mängis Itaalias. Abitreener on Markuse korvpalliklubi treener Marek Koitla, kelle õpilased on Triine Kasemägi ja Nelle Laurimaa ja Kerda Kirpson, ja peatreeneriks siis igipõline Kersti Sirel, Tallinna Ülikooli raudvara. Kelle vastu mina noorena olen, kui ta mängis Tallinna teises võistkonnas, ma isegi mängisin tema vastu, kui ma olin hirmus noor. 15 aastane. Võib-olla isegi, jah. Ja tema oli natuke... 15 aastaselt ma hakkasin naisteliigas mängima ja siis ma olin mängiv treener seal, et siis... Ja Kertu Jalla siis saab... Finaalseeria MVP. Finaalseeria kõige väärtuslikum mängija, eriauhind. Ja ikkagi tuleb öelda, et eks ta on sellega ära teeninud. Jah, et esimeses mängus kostitas meid 25 punktiga. Teine mäng 14 ja täna 17. Ei saa siin märkimata jätta, et ikkagi väga hea partii täna tegi ka Kerli Kostla. Kes stabiilselt on visanud nendes mängudes üle 10 punkti ja kui Kertu Jalla viskada tabavus on jäänud kahes mängus selline 17-6. No jah, kuid kokkuvõttes eks vastased ole ka Kertu Jalla ja katmisega võib-olla ikkagi kõige rohkem hädas ja siis juba järgmiste mängijatega, aga Kerli Kostla just seisub 50-50, kui me vaatame tablood, 57 51 on praegu seal võidunumbrid, aga 50-50, siis kõigepealt suurepärane resultatiivne sööd, siis 2 punkti ja siis veel vabaviskest punkt, nii et see oli nagu suur võidu alus. Ja kaitses oluline kaitselaud, et nii korvpalliliidu töötaja Kerdu Arbet, kes siis esimese meistritiitel sai 15-aastaselt, see on tema elu teine meistritiitel ja nüüd, kus ta on natukene üle 20 aasta vana. Rapla kooli kasvandik Kaia Koski. Ja Anastasia Ptitsina, kes on siis mänginud nüüd juba aastaid Ekleksi naiskonnas. Ja see on rohkem ega vähem kui ikkagi mitmes aasta. Jah, ta on Audentese kooli õppilane ka. Siis vanameister Kerli Kostla. Annika Kööster. Jah, samuti täna vägagi hea etteaste teinud. Ja siis MVP Kertu Jalla. Ja siis eelmise hooaja mängis Soomes. Ja võistna manager Rando Reining samuti näinud aastaid vaeva Ekleksi naiskonna eesotsas nende asjaajamistel ja peatreener Janus Lepoi. Nägime siis täna, kuidas temagi 6. mehena väljakul aitas otsustavaid punkte visata. Karikad ja rändkarikad ja väike selline ilutulestik. Suurem on ja rändkarikas ja väiksem on siis, mis see klubile endale mälestuseks. Ja kullasadu võis alata. Tööd koristajatele. Kahetsusega peab ütlema, et kui esimesel ja teisel mängul oli tunduvalt rohkem rahvast, et ei tea, kas täna see kolmapäevane päev ja päike on väljas üle pika aja, siis see No pole midagi suurt. Või olid kõik juba eeldatavalt tahtsid kuulata meie kommentaare ja... Täna on kõik, kes saali ei mahtunud ära, need saavad vaadata internetis, siis said jälgida meie otse ülekannet, aga... Aga nüüd on kõige olulisem asi võrgu maha lõikamine. Jah, nüüd läheb veel võrk ja siis on siin veel terve rida igasuguseid olulisi traditsioonilisi asju, mida tehakse, eks. Aga meie siit vaikselt tõmbame otsad kokku. Aitäh, Janne, sulle toredate kommentaaride eest tänasel kohtumisel ja ma sain ka isiklikult sain paremini jälle üht-teist teada. Ja said üle pika naiste korvpalli vaadata, eks? Ja sain, et see oli suur rõõm ja aitäh ka teile, head internetisõltlased, kes te internetist seda mängu jälgida saite ja Eesti naiste korvpallimeistri liiga sel hooajal on siis lõppenud ja juba uute kohtumisteni järgmisel hooajal. Kindlasti kohtume suvel naistekoondise mängudel.